Дятловицький центральний сельский дом культуры сардэчна віншуе вас з Раством і каляднымі святамі. Прыміце святочнае віншаванне ад нашых старажылаў Канапацкай Вольгі Дмітрыеўны, Канапацкай Марыі Іванаўны і Даніловіч Алены Сямёнаўны. Ну, поздравляю вас с колядами, с Христом. И счастья желаем вам всем, чтобы дуженькие были, веселенькие и счастливые. Ну, все, щоб все добре було. Через вишню в сад, да й до риженька, святий вечор. Вой туди йшла Божая мати, святий вечор. Божая мати, сина шукачи, святий вечор. Да зустріла ж вона три коляднички, святий вечор. Ви коляднички, ви молодіє, святий вечор. Чи ви бачили сина моєго, святий вечор? Один каже, ми не бачили, святий вечор. Другий каже, ми чуть не чули, святий вечор. Третій каже, ми покаймося, святий вечор. Божій матері, дай признаймося, святий вечор. Твій синочок короля служить, святий вечор. Короля служить, дорого бере, святий вечор. Десь щомісяця рублі тисяча, святий вечор. Десь щосуботи нові є боти, святий вечор. А щонеділі кошуля біла, святий вечор. А щочетверга, то нам пірога, святий вечор. А щоп'ятниці Божа коляда, святий вечор. Ходили чародами, усе село, всі, ну, багато, по всім селу, то там колядують, то там. Всі да по снігу качалися, да весело було. А зараз нельга вже, старі. Баба Лена, ходили ў коляду? Ходили, были молодые, ходили, колядовали. Были. А що давали вам у коляду? Ну, сало, хто хліб, хто гроші, ну хто що мав. А горелку? Ні, то Ну, тоді, може, і не давали, як були ми молоді. От. От як ми вже старими ходили, от уже тоді вино, горелку, Ох, ковбаси. еле на возе возили, правда? Ну да. Бачу, бачу, що дядько вдома, святий вечор. За столом сидить, три рюмки держить, святий вечор. Одна румочка, горілка п'янка, святий вечор. Друга рюмочка, вино зелено, святий вечор. Третя рюмочка, медок солодок, святий вечор. Горілка п'янка для пана дядька, святий вечор. Вино зелено для жони його, святий вечор. Медок солодок для його дяток, святий вечор. Да й за тим словом, бо дядько здоров, святий вечор. Бо дядько здоров, да й живи з Богом, святий вечор. Да сямейкою, з веселенькою, святий вечор. Да і сусядьми, з добрими людьми, святий вечор. Да, не забывать Не традиции, забывать хай наши. Учатся, ходять і в коляду, і Наши корни не забывать. в здоров'ячку. Ну и вам спасибо. Оставайтесь с Богом и вы. Да-да.